celebrity হৈ গ'ল। Rajiv Prasad. Abiding tik lo neli kevang isi kota ma vang long de pini an vang neli ahomoi chiri lo vang lo he jo. Pini an vang. Chini. K Durongpi Cine Production presents official audio. Official audio. Audio. Okay. Sengve Oijin. Okay. Oijin. Oh, Sengve Oijin, Karsi man hedi. Sengve Oijin. Yo, ketok abang ke, lyrics ke Kon Timung, vocals ke Prem Terang, lapen Kachelis Durongpi, amen ta danger pe Kachelis Durongpi, music ke Sona Laisram, puja muni kon la. Anke ako music bahini ma ho? Oh, mastering ke Doctor Utpal Phukan Hojai and studio Audio Craft Hojai. Okay. Lahenlo je, laso ingjirlo, la Dima Hasao pensi chu pen aphan choningri. Je, vangi vangi pu ako mane alohi sarpo nangchetong idin, to mane asai dore mana apor nangchetongdun dun-edetlo. Alangli ta ako chedam sunai, lasi kadokave aphanta ning choningrilo, je alangliphan hirjume pajirnon, ansose ingjir atum asondun palun nang, ijir kali, jirni jirthom, anke mo festival ahut ta laso YouTube klangdappo, mo ma klangpo mo? Oh, klang, pini, pini YouTube along klang longpo, ladak search longpo K Durongpi Cine Production, la YouTube te la man lopo. Tapon laso anun longpo, kadokave aphanta choningrilo, aphan Karbi arat aphan, la ingjir aphan itum inghonpon nang, Karbi alam, Karbi alun itum, Karbi atum pon nangpo. Ya, bhonti Dima Hasao ta ise mo ya che, alang dai lo, alohi sarpo Guwahati pen lo, men nangchetongdun phlut. তাই গাইছে, মোক অনুৰোধ কৰিছিলে আগৰ পৰা যে মইতো যাব নোৱাৰো, তাই নিজে আহিছে ইমান কষ্ট কৰি। গতিকে আশা কৰোঁ সকলো অসমবাসী ৰাইজে এই গীতটো আদৰি ল'ব। আৰু ভিডিঅ' যদি হয় বেছি ভাল হয়, আজিকালি মানুহ চোৱাতকৈ, শুনাতকৈ চোৱাটো বেছি হয়। Sini sini udah produk dan lain tuh lah. Video bang, video banai lo, video banai. Like, comment, like, comment kenangsot lo. Ingjir atum aphan itum chinghonpon nang. Okay. সোনকালে ভিডিঅ' পাব চাগে। Video chinidetlo lake di video. Nangphan tengneji puke un-e, bonta apor kali lang nonke. Lamchak kechethengne nangne, apor keme nangleji de.